V'là plus de 1000 ans que les guerres sont écoulées, que nos vies ne sont plus que des souvenirs. La rage au loin s'est catapultée, pour le meilleur qui a régné à pire. Au fin fond de la terre océan, là où les sépultures demeurent, résident les autodestructeurs, souriant tels des enfants. La vie s'est barrée, vous malandrins, à la recherche d'une nouvelle lueur. Ça me rappelle quand on prenait le train, quand ma vie à tes côtés avait une saveur. Je me souviens des rictus de plaisir, la chaleur de notre plaisir. Tel un soleil fait de plomb, l'ataraxie était notre nom. T'aurais pu m'appeler Barreau, je t'aurais appelé Parker. T'aurais pu me faire tomber de haut, je me serais redressé, meilleur. Histoire de voir sur ton visage les larmes d'un espoir tragique, où l'on verrait avec l'âge ce monde tomber les briques. Seul, enlacé, s'enchaîne contre les vents de paroles insipides, plongé dans tes yeux d'ébène. Crachant au visage de ceux qui nous avaient reniés, souriant lors de notre déchéance.
crois toujours gravé contre ton sein. Mon âme sommeille désormais calmement. On n'était ni célèbre, ni cambrioleur. On était peut-être un petit peu de tout ça dans le fond. Pour nous, rien n'avait de réelle valeur, car on était les enfants de l'autodestruction.